Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аколлектив ддирдырит уи анапхгаҩ ҿыц аинрал-маиор Андреи Бобуа. Аиҳабыра рхантәаҩы аусҳәарҭа аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура 10 шықәса ахыҵра. Амаҵзура аҿаԥхьа иқәгылоуп аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара, изакәанҭәым амиграциа иаҿагыланы ақәԥара. Агәра ганы сыҟоуп аиҳаб ҿыц инапхгарала атәыла амиграциатә политика мҽхакы ҭбаала аусура ишацнаҵо ҳәа азгәеиҭеит Валери Бганба. Амиграциатә маҵзура ауаанӡатәи анапхгаҩы Алексеи Аџьынџьал аколлектив иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Андреи Бобуа агәрагара ирҭаз ҭабуп ахҳәаауа иазгәеиҭеит аусура ахаҭабзиара ашьҭыхразы илшо зегьы шыҟаиҵо. Аԥҵара 14 ашьақар чмазара иаҿагыланы ақәԥара жәларбжьаратәи амш азы Аҟәа ареспубликатә хәышәтәырҭа имҩаԥнагеит акциа. Ауааԥсыра ргәабзиара азхьаԥшра хықәкыс ишьҭыхны ҩымш имҩаԥысуаз акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны, 100-ҩыла ҳтәыла ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭаразы хәыда-ԥсада анализқәа арҭеит. Акциа аихшьаалақәа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аконсультативтә поликлиника ахь ранализқәа аҭара ҳәа шьыжьнаҵы ауааԥсыра ааиуан. Ахәышәтәырҭа анапхгара ракәзар, акциа амҩаԥгаразы арҽазыҟарҵеит. Ауааԥсыра ршьарҭон рцәа иалоу ашьақар ахыԥхьаӡара агәаҭаразы. Сара сгәанала, акциақәа аныҟоу адагьы иаатәуп, ашьа аҭалатәуп, иарбанзаалак ачымазарақәа ралкааразы, ҳәарада, нас аҳақьымцәа уи злалыркаауа ашьа лоуп. Убри зегьы заҭаху ҳара ҳгәабзиара иацклаԥшуеит дара, ҳара ацхыраара ҳарҭоит, ҳара ҳхы ҳаӷамхароуп, раԥхьаӡа ҳара иаҳҭахны ҳароуп ачымазаҩцәа, ҳгәы бзианы ҳҟаларц. Ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа изларҳәаз ала, акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны зшьа азҭарц иааиз рыҩныҵҟа иҟоуп ашьақар чымазара шрымоу раԥхьаӡа акәны еилызкаазгьы. Иацы ари акциа рҿы рхы аладырхәит 54-ҩык ауаа. Урҭ рахьынтә раԥхьаӡа ашьақар чымазара ықәҳаргылт 18-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Урҭ ирыздырӡомызт ашьақар чымазара шрымаз. Аӡәы лҿы иҟан 25. Уи илыздырӡомызт, аха ус лҳәон, хымш ҟаҵоит, лхы гьежьуеижьҭеи, лгәы хынҳәуеит, ацәажәара лцәыуадаҩуп. Аагылара лҭахымхаӡеит, лареи сареи ҳаиҿцәажәеит, ус лҳәеит, саагылаӡом, сыхәыҷқәа хәыҷуп, нас саауеит. Иаҭахыз зегьы ахәшәқәа лымҵаны аҩныҟа дцеит. Ҳреспубликаҿы иааизакны 3500-ҩык инарзынаԥшуа ашьақар чымазара зыхьуа ҳәа шәҟәы иҭагалоуп. 2017 шықәса иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 2018 шықәса рзы уи зыхьуа 13% рыла еиҳахеит. Сынтәатәи ашықәсазы ари аганахьала макьаназы аихшьаалақәа мазеим. Абраҟа иҳәатәуп ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы ишыҟам аендокринологиа аҟәша. Убри аҟнытә ачымазаҩцәа ахы ишьҭарҵо атерапиа аҿы ауп. Шықәсык ҵуеит ԥшьҩык ахшара ран Хьыбла Ҷыҷԥҳа ашьақар чымазара шлымоу еилылкааижьҭеи. Уажә ҩынтәуп ахәышәтәырҭаҿы дышьҭарҵоижьҭеи. Сгәы бзиаӡамызт, исыгхо салагеит, абольницақәа рахь сныҟәон. Нас еилыргеит, что ашьақар чымазара сзымаз, нас ара сышьҭан. Сара сыврач илылшоз ала дсыцхрааит усҟангьы. Уажәгьы еиҭа даара ишьҭыҵит исызгәамҭаӡакәа. Ацхыраара бзиа сылҭоит, илылшо ала даҿуп. Срышьҭасҭап ахь салагеит, сшьақар акәзаргьы ҭыԥ аҿы иҟоуп. Диетагьы зегьы ҟасҵоит, аха нас инышьҭыҵуа, инсызгәамҭо ыҟоуп, нас ԥшьҩык ахәыҷқәа ахьсымоу, хәыҷык исцәыцәгьахеит. Аҳақьым-ендокринолог Рената Анқәаԥҳа лажәақәа рыла, ашьақар ҳтәылаҿы ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит, актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылоит агәи арыԥҳақәеи рчымазарақәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ашьақар чымазара аҿагыларазы иахьа алшара ыҟоуп, аха уи азы ачымазаҩгьы ихы дацклаԥшуазароуп. Бжьгараҵас иҟаҳҵо актәи ииашаны акрыфара, аҩбатәи мыцхәы рыкапанра ахәаԥшра, абаҩртәыра рнапы алакра, аҭаҭын ахара ҟалаӡом, аржәра. Ашьақар чымазара ауаҩцәа ишалоу анеиликаа нахыс, аҳақьымцәа ирҭо абжьгарақәа дрықәныҟәозароуп, ишьақар зларшәу аглиукометр имазароуп. Авҵара 13-14 рзы ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥаразы имҩаԥгаз акциа ҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ҩ-лабораториак аҿы ауаҩы инализқәа аиҭарц илшоит. Џьарак ашьақар чымазара мацара иазкуп, аҩбатәи алабораториаҿы ашьақар адагьы егьырҭ ачымазарақәа узырбо абиохимиатә анализ ргоит. Акциа аҵыхәтәантәи амш азы шьыбжьон ҳҭыхратә гәыԥ анаҭааз аамҭазы 160-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра ршьарҭахьан. Ас еиԥш иҟоу акциақәа ауааԥсыра ргәабзиара ацклаԥшраз алшара рнаҭоит. Дениза Гергиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурортқәеи атуризми рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц напхгара ззиуа Аԥснытәи аделегациа алахәуп арҭ амшқәа рзы Башкортостан аҳҭнықалақь Уфа имҩаԥысуа атуриндустриа афорум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит атуризм аусхк аспециалистцәа злахәу атематикатә секциақәеи астолгьежьқәеи. Атуризм арегионқәа рҟны захьӡыз астолгьежь лхы алалырхәит Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата атуризм азы аусбарҭа аиҳабы Инара Даурова. Афорум аҿы убасгьы иаԥҵоуп ацәыргақәҵа ҷыда. Уаҟа Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата иӡырнагоит ареспублика атуристтә потенциали аԥсуа ааглыхыҩцәа рыфатә аалыҵқәеи. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазну ашықәс цәыббрамзазы Башкортостан Ареспублика Ахада Радиа Хабирова лааԥхьарала Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлааԥҳа лхы шалалырхәыз ахәбатәи аиубилеитә форум. Уи ауснагӡатә аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы аҵаҩын Аԥсни Башкортостани рхәаахәҭра ааглыхратә палатақәа рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уажәтәи афорум аҽалархәра ари Аԥсни Башкортостани рыбжьара аусеицура арӷәӷәара ацҵароуп. Аԥсны ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы амармалташьтә птәы аизгаразы аусура иацнаҵоит. Аԥҵарамза 13 рзы ауааԥсыра еиуеиԥшым аметодқәа рхы иархәаны еизыргаз аптәы аларҵарц инаргеит Тҟәарчал еиҿкааны иҟаз адкыларҭахь. Мышкы иалагӡаны ирыдыркылеит 425 кьыла аптәы. Аԥҵарамза 13 рзы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба идҵа инақәыршәаны иаԥҵан ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу аусутә гәыԥ. Дара амармалташьтә птәы ауааԥсыра рҿынтә адкылареи уи ахә ахшәаареи ирызку азҵаарақәа рыӡбара ҭакԥхықәрас ирадуп. Анӡа ирылаҳәан, администрациа араион аҟны адырра раҳҭеит, аизгара, абармалташь аизгара иалагоит ноиабр 1 азы ҳәа. Иахьа адырра ҳарҭан, абра ҳааит, иҳадаҳкылоит еизыргаз анхацәа, абыртәи аамҭазы 10-ҩык ыҟан, ус кьыла уԥхьаӡозар, 389 кьыла ыҟоуп, иҳадаҳкылеит, макьана иҵегьы иаауеит, аҭел иасит, ҳарзыԥшуп. Уаанӡа Очамчыра араион аҟны иҳадаҳкылеит 500 кьыла инаӡаны. Аԥыза-министр инапаҵаҩ ишьҭырхыз аԥҵара ала ирбан абри амармалташь аизгара адкылара азын 7 миллионк аԥара. Убри ааԥын инаҳхит, 3 миллионк 400 рҟынӡа инымӡаӡеит, хәыҷык агит, агхеит, убри инаҳхит. Иаанхаз ҭагалан ҳәа иарбаны иҟоуп. Аԥснытәи амилаҭтә библиотека аҟны имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ Ҳаири Қәҭарба ииубилеи иазкыз алитературатә хәылԥазы. Уи еиҿнакааит ҳтәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Ахәылԥазы аҟынтәи Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Ҭырқәтәыла ииз Ҳаири Қәҭарба иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь Аԥсныҟа даныхынҳә инаркны ибзиан деицырдыруеит алитераторцәеи аҭҵаарадырра аусзуҩцәеи. 60 шықәса зхыҵыз ҳџьынџьуаҩ иқәра дууп ҳәа иԥхьаӡом. Сара асаркьақәа срызго ауп, асаркьа сҭаԥшӡом, убри азы 60 акәым, 30 шықәсагьы схымҵуашәа схы збоит. Ачымазаҩра сымаӡам, Анцәа иџьшьоуп, сгәы бзиоуп. Исҭаху зегьы иҟасҵо аҟара амч сымоуп. Ҳаири Қәҭарба авторс дрымоуп хыԥхьаӡара рацәала анаукатә усумҭақәеи ашәҟәқәеи. Ауаҩы иуаҩыбжара данынҭысуа, аԥсҭазаараҿы еиҳагьы арҿиара знапы алаку инарҵауланы иихәыцуа, дзызнеиуа азҵаарақәа рацәоуп. Убри иара ирҿиарагьы ианыԥшуеит. Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» аҭырқә бызшәахьы еиҭазгаз иоуп Ҳаири Қәҭарба. Автор убасгьы иҭижьхьеит аԥсышәала ицәажәо ароман. Ироман «Сыхҵәеит, сыхҵәараххеит» ажурнал «Алашара» аномерқәа ирнын, убри аахыс ҳаԥсуа литератураҿы иахьа аҩымҭа ссирқәа зырҿио аӷьараҳәа ашәҟәыҩҩцәа рыгәҭа дгылоуп. Уи ироман ҳара ажурнал «Алашара» иананаҳҵа нахыс, аԥхьаҩцәа иаразнак еицгәарҭеит, ашәҟәыҭирҭаҿы ажурнал «Алашара» иазҵаауан, ианынҵәагьы ажурнал «Алашара» аредакциахьы имҩахыҵуаз даара ирацәаҩын. Уи ала исҳәарц исҭаху убриоуп, ари ашәҟәыҩҩы ҳаԥсуа жәлар дырзааигәоуп, иҩымҭақәа зегьы-зегьы еиҳараӡакгьы ихырҵәаны Ҭырқәтәыла иргаз ҳажәлар ирызкуп азыҳәа аинтерес дуӡӡа аҵоуп. Ҳаири Қәҭарба уажәгьы 60 шықәса схыҵит ҳәа усда дтәаӡам. Сара аргыларатә инженеруп. Аус соур, аргыларақәа рҟны аус зуеит. Уи адагьы иаанхаз саамҭа сыҩуеит. Уажәы сериак сымоуп, ахҿара иазкны сроманқәа хԥа ҭрыжьхьеит, аԥшьбатәи саҿуп. Алитературатә хәылԥазы ашҟа ааԥхьара змаз алшара рыман адныҳәаларақәа рнаҩс аиубилиар иԥсҭазаареи ирҿиареи ирыдҳәалоу ахҭысқәа рылацәажәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 14 инаркны 16-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысуеит аабатәи жәларбжьаратәи акультуратә форум. Уи иалахәуп Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа напхгара зылоу аделегациа. Ари афорум аусутә программа азҿлымҳара ду ацуп акультура еиуеиԥшым аусхкқәа рспециалистцәа рзы. Афестиваль апрограмма иалоуп хыԥхьаӡара рацәала Петербург ауааԥсыреи асасцәеи рзы акультуратә уснагӡатәқәа, аусутә площадка акәзар, апроектқәа рынагӡареи аиқәшаҳаҭрақәа анапырыҵаҩреи рзы аҭагылазаашьақәа аԥнаҵоит. Убас афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи ркультура министрцәа Ельвира Арсалиаԥҳаи Владимир Мединскии рнапы аҵарҩит 2020–2022 шықәсқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа рыбжьара аусеицуразы апрограммеи 2020 шықәсазы аусеицуразы аплани. Ари аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра иалнаршоит аԥхьаҟа ҩтәылак рыбжьара акультуратә еимадарақәа рырҿиара. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит жьҭаара 17 инаркны 24-нӡа ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа 2019» иалахәыз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи рыстудентцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Иазгәаҭатәуп арт-пленер мҩаԥысуеижьҭеи астудентцәа рзы ас еиԥш хазы ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны ишеиҿкаау. Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу астудентцәа русумҭақәа рҿы иубарҭоуп ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи. Арт-пленер иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа рҿы раарԥшра рҽыззыршәоз ахшыҩҵакқәа ирзааҭгылон. Абри сара истәуп, насгьы еилаԥсоуп, анахьгьы иҟоуп, анахьгьы иҟоуп. Араҟа иаасыԥшуеит сара Афон Ҿыц, апеизаж, Ԥсырӡха, амашәқәа анаԥшуеит. Даараӡа исгәаԥхоит сара аԥсабара аҭыхра, хәыҷык исцәыуадаҩын араҟа аеҵәа ԥштәқәа аԥшаара, аха даараӡа интересын. Сара усумҭак ауп ицәырызгаз, иаасырԥшырц исҭахын аиҳарак ҳмилаҭ ҟазшьа, ҳашьха, аԥшӡара иамоу зегь ааԥын. Аҩызцәа бзиақәа сырҳаит, даара ирҿысҵааз рацәоуп. Ҳәарада, ари са сзын ԥышәа дуны исыԥхьаӡоит. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз ҳтәыла аҭагалантәи аԥшӡара аазырԥшуаз аусумҭақәа ирзааҭгыланы иҭырҵаауан. Сара сҩызцәа иалахәын ацәыргақәҵа аҵара сыцызҵоз, убри аҟнытә сааит сахәаԥшырц русумҭақәа. Даара исгәаԥхеит, сгәы иахәеит абас иԥшӡаны асахьақәа ахьҭырхуа. Сара еиҳа иалскааит аԥсабара, еиҳараӡак аӡтәы шәыгала иҩу аҭыхымҭақәа. Ахәша шәыга, мамзаргьы аӡшәыга уҳәа рхархәарала иаԥҵоу аусумҭақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи рыстудентцәа иаԥырҵаз роуп. Ацәыргақәҵахь иаагоуп 94 усумҭа. Абыкьара абарҭ аҩ-залк рҟны иаартын жәларбжьаратәи абри арт-пленер ҳәа есышықәсатәи имҩаԥаҳго Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет абазаҟны еиҿкаау. Уи хар амамкәа имҩаԥысит ҳәа агәахәара ҳнаҭеит, ирыдысныҳәалоит зегь раԥхьаӡа иргылан дара иалахәыз астудентцәа, ирыдысныҳәалоит рырҵаҩцәа, ирыдысныҳәалоит аҭаацәа, иахьа ара иҟоу, иҟам зегьы. Арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа 2019» хықәкы хадас иаман асахьаҭыхра ахырхарҭаҿы аҭыԥантәи, аҳәаанырцәтәи аҟазацәа рԥышәа аимдара, насгьы еиҵагылоу аҿар асахьаҭыхраҿы рдыррақәа реизырҳара. Ҭагалантәи аамҭа иақәыршәан аусура имҩаԥысыз Аԥсны абри апроцесс шьарда аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа аманы избо, аҩычара иаҿу асахьаҭыхцәа иаҳааӡо аҿар абри рхы алаԥыршәеит, рырҿиаратә процесс рышьақәгылараҿы ҟазак иаҳасабала ишрыхәо ари уаҩы имбарц алшаӡом, ахылаԥшра ҷыда шрымоу, амҩа иаша ишықәу. Ацәыргақәҵа официалтә хәҭа аартра ахыркәшамҭаз арт-пленер иалахәыз 32-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи хҩык Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵариурҭа астудентцәеи иранашьан адипломқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 13 рзы Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит Аԥсны ахортә фестиваль «Шьарда аамҭа». Афестиваль иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рхортә коллективқәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла, Уралтәи аҳәынҭқарратә камертә хор, иара убас Москватәи аконсерваториа акамертә хор раԥхьаӡа акәны арҭ амшқәа рзы афестиваль «Шьарда аамҭа» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ақалақьқәа рҟны иқәгылеит. Убас аконцертқәа мҩаԥган Пицундеи Гәдоуҭеи, абҵара 13 рзы еиҿкаан Аԥсны аҳҭнықалақь аҟны. Ахәылԥаз аҿы инагӡан еицырдыруа акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Ари афестиваль зызку ахор абзиабаҩцәа мацара ракәӡам, уи агәахәара ду рнаҭоит амузыка абзиабаҩцәа зегьы, хәыҷи дуи ҳәа азгәарҭоит афестиваль аиҿкааҩцәа. Амобилтә еимадара Аҟәафон ааԥхьара ирҭеит адунеи зегьтәи абоксиортә еиҿкаарақәа рверсиала аҿар рыбжьара адунеи ачемпион Игор Адлеиба. Аиԥылара шымҩаԥысыз ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭаҿ. Игор Адлеиба абокс инапы алакуижьҭеи 11 шықәса ҵуеит. Профессионалк иаҳасабала ихы рылаирхәхьеит аиндаҭларақәа жәба, убриаҟара аиааирагьы игахьеит. Ааигәа Аԥсны аҭоурых аҟны аҿар рыбжьара раԥхьатәи адунеи ачемпионхаз арԥыс еихьӡарақәа хаҭала идырныҳәаларц азы амобилтә еимадара Аҟәафон ааԥхьара ирҭеит. Абар акыр шықәса аимадара Аҟәафон асоциалтә программақәа ацхыраара рынаҭоит. Абарҭ апрограммақәа ирызкуп аҿар ргәабзиара аизырҳара, аспорт аҿиара. Шықәсык ҵуеит аимадара Аҟәафон аспонсор цхыраара инаҭоижьҭеи еицырдыруа абоксиор. Абар ааигәа ҳахәаԥшуан зегьы иара иқәгылара, даара ибзиан ихы ааирԥшит, насгьы адунеи дачемпионхеит. Насгьы убри иазкны нас ҳара изеиӷьаҳшьар сҭахуп аиааира ҿыцқәа, агәабзиара, есымша абас Аԥсны ахьӡ ҭигалааит. Иҳәатәуп, ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамза инаркны аспортсмен қәыԥш иқәгыларақәа Аҟәафон официалтә спонсорс ишамоу, убасгьы ганрацәала аинформациатә цхыраара шинаҭо. Аиԥылараҿы Игор Адлеиба аҵыхәтәантәи иқәгылара шымҩаԥысыз еиҭеиҳәеит, убасгьы иаԥхьаҟатәи ипланқәа дрылацәажәеит. Ҭабуп ҳәа раиҳәеит амобилтә еимадара Аҟәафон иара иеиԥш иҟоу аспортсменцәа қәыԥшцәа адгылара ахьрырҭо азы. Аквафон очень много поддержки не только в финансовом плане, пытаются посещать мои бои по возможности. Это очень приятно. Мы между раундами даже общаемся. И это очень приятно, когда приходят, хотят видеть, что происходит. То есть есть какой-то интерес к нашей молодёжи, к нашему спорту. Это очень приятно. Государство уже не первый год, президент Рауль Джумкович помогает мне. Спортивный комитет по физической культуре и спорту государственный тоже на протяжении 5 лет всегда рядом. Это очень приятно. И с такой поддержкой я считаю, что мы можем добиться многого. Аԥсны аспорт азҟаза Игор Адлеиба акырынтә Аԥсны дачемпионхахьеит. Абокс азы Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылахьеит. Кикбоксинг азы адунеи ахраҿы даԥсахахьеит. Урыстәыла аспорт азҟазаразы дкандидатуп. Анцәа иҟынтәи ибзианы ҳаилгеит. Уажәы иԥсишьароуп, ҩымзҟа иԥсишьароуп. Ани атравма хәыҷык имоу хәыҷык аҭыԥ ани дшьақәгылароуп. Уажәы иааиуа ашықәс азыҳәан апланқәа апромоутер ҳазааиҭиуеит, игәы иҭақәоу ҳаиҳәоит, ҳақәшаҳаҭхоит, ҳнапы аҵаҳҩуеит. Уажәы атитул имоу азащита ааиҭароуп, нас ԥхьаҟа ҳцоит. Ҳақәгәыӷуеит еиҳау атитул ахь ҳнаӡарц. Аиԥылараҿы иазааҭгылан Игор Адлеиба ииааирақәа ҽазнык ишдрыҵабыргуа, арԥыс иҿиаразы Аҟәафон иҟанаҵо ацхыраара алҵшәа бзиақәа шаанаго. Ахыркәшамҭаз Игор Адлеиба агәаларшәагатә ҳамҭақәа ирҭеит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 6-11, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.